Muntina um kanam mite nabonun nilhah apha kahin lemin ahi. Tunia hi gam chom beh thu, state chom beh thu isei diu ahitan. Tuni chun Nagaland Molvom langa hi Angami ho toh eimi ho hi kiboina um, masanga pat a hi ana boi jing sah uvin chi hin a. Nagaland Molvom lah a hi eimi hi in, kahet khel lou le in 100 val cheng u hiuvin na. Lang Nagaland a dinga vang chu kisun um thei tah ahin. Tulai hi veve leu chun eiho Kuki chate chenna jouse hi thuboi le boi ahilou le gamje ahilou le in le lou eihal kipe ho dimdoh a hung tan na. Ipi lom lom hi isuhkhel uva, ipi lom lom hi pap ipo u tam. Tabang geiya hi in le lou eikihalpeh jing u, min noise tah eibol jing u hi lungdon um tah ahitan na. Manipur bep ahitapon, Kuki chate chenna mun jouse hi abitna um talou ahin, mun jouse hi veleu chun gal le tol ngen chang inei nalai u, ahivanga eiho nam khat le nam khat in kitoh kit nalai, kitoh lou lai u. Bible in kagam nai di teng le ucha pacha hung kithat in tin chuban le ajat jat hung um pan tan na. Tua hi lang Molvom lang hi, Nagaland lang Molvom lang hi tuni chun kaloi ho kaga phone in ahile, amaho seidan chun ipi jeh pen a thu hung kipan a, iti dan a thu hi hung um ham, ahin ti, kadoh ahile, amahon aseidan hi, umdan hi, son, nidang a, nidang katin, Angami ho khat hin Molvom a hi ahaosapu jong dong lou, ahile mi jong dong lou ahi, amahon in ana sah dan ahin na, ama hin in asah chu ahile chu phat na chu haosa ahilou le haosa lang hon a in u chu aphelpi phat la pat a hung kiboi pan ahiuvin na. La pat a chu hung kiboi uva ahile, cha pat a chu hung kiboi pai pai, haosapu in jong chu ahal chu ahal lou, ahivang haosapu in jong chu ichan ham khat chu asuhsetna chu le khosunga jong chu dukan ho them hi, dukan ho them jong ahal uvin, chuban le adang dang ho hi ahal um lah lah ahin na. Tabang chan geiya hi boi ahin la. Langa khu, Nagaland langa eimi ten pan tah tah bon in, kipang tah tah lang kibol jong le, eiho dinga iti ti diam, gabol thei thil jong hi kit lou hin. Ajeh chu langa, chilang khu ga ti le han Nagaland lang khu, eimi te um khu lhomcha khat bou ahin, adang sese khu Angami ho toh, Angami ho letna ahitan na, eihon ibol thei diu imacha umlou hin. Sona pat a amaho hi kiboi go jing sa, kiboi deh deh ahile kiboi jing sa ahi. Tua hi ama thu hi asei u le thu hi mo thip tapouvin te ti hin na. Thu hi mo thip lou ding ahi ana tiuvin, hiche gel a le in le lou min eikihalpi jing ho gel a mi hin einoise mama u hitan, eiho hi phung khat le phung khat kikah u hin kitoh thei pouvin na. Jan hi chakhat jong chun veleu chun, ahile numei rally chi ho chu, ahile ahin vo kit na, tabang chan geiya chu numei chunga khut inu ngam nalai ahiuvin. Chulouna kah le phung le phung a, Kuki le Zomi jong itia kiboi kit ding a. Ahile eiho kiboina chu ipi akanna diu um ham, ipi imuna diu um ham, ipi kou kiauna diu ham, eiho le eiho kikah, ikinah jing jong hi na. Phat jeh a, jan cha cha le bou Zomi um, jan cha cha le bou Kuki Zomi fighting um jing jing. Tua jan hi a chun sopi Vaiphei ho toh Zomi ho kiboi kit nalai ahiuvin. Tabang cha, tua phung le chang a thu a hi, ihung kinah na be nalai hi. Ijo teng aba aba a kai ang, ihung kisat to diu, ihung kitha to diu hi nalai. Tabang chan geiya chu eiho hi ga kitoh la kitoh thei mo mo lou. Mi khut tum ti jong iphah jou kit lou nalai u. Chuchu min einoise lou le ipi eilo diu ham na. Min einoise di mo nge. Ajeh chu min isung thu het jeh a, Kuki te itobang kibol lou le koi ham apao ngam ding, koi ham thusei thei ding, tia mi hangsan tah pang ahiuvin na. Eiho hi lainat nat um in, ikibol dan u hi lhaset nuiset um in na. Hijeh chun, eihon ibol thei pen u chu imadang hipon, taona toh thua ipan jing jing diu hi, ichennau gam jouse a hi, taona lang in hapan pang u tiuvin. Taona hi kimantopi u tiuvin, chuban le thupi pen chu pankhom hi, ipankhom lou lai seuva hi, mi chotpha kijing, mi musit kijing ding hin. Tua Nagaland lang hi, Nagaland lang hi ichan hung boi ding ham, ichan hung pha ding ham, kiti hi koima chan kisei thei tapoi in na. Jole chi sanga khoh jong chu ahin tu mai thei u, jole kithat tu, kimat tu hung um mai thei nalai, imacha sei thei ipon. Ipi le, tu dinmun a hin, amahon jong imacha sei thei pouvin, eihon jong imacha sei thei lou. Ajeh chu eihon langa ikeh kit uva le, Nagaland a isopi u sanggam ho khu chu, chunga khu, thil phalou soh kit ding hi chun, chi lang panga hi ha sei pou tiuvin. Ajeh chu, ikichat u ahilou le, ikhat man u a thu kisei hi poi. Thil hi hetthem angai in na. Hijeh chun chu hetthem un tiuvin, hichun ingol, mo ngol khon khon pou te kiti chu, chomcha khat, Nagaland thu molvom umchan dan khat sei hin tin, kipa um in, tuni chan geiya jong. Mi kam them lou kei hina bana, mi kam ti lou kei hina bana, ka channel hong neina vetpi jing jal un kipa thu kahung sei in. Na kithopi nau hi phat tin in ka ngaicha jing in, nangho nei panpi lou val kei imacha kilou, nangho jal a hi ima jouse kahi ati chu, ka viewers ho le ka subscriber ho chunga kipa thu avel vel in kahin sei in ho. Chuban le, Nagaland hita ta, Manipur hita ta, update thei um a le kahin update jing ding tin. Hijeh chun, ana subscribe nailou, ana subscribe pi ding kiti, ipi le tunia lang thu chu neo khat ga phon chu ichan chu tan tin. Chua chun seikhel ahilou le, na ngaima diuva kasei doh kha um a le Pathen min in kingaidam u te. Deisah val behseh a thu kasei teng le, ahilou lou lang kisei doh kha um ni chu chu kingaithem u te kiti chu. Tunia chomlam tah a Nagaland thu umchan dan chu kahin sei hin tin, ahijongle, tuni ka ga bol doh thei chu chan chu tante ahijongle, nabon un damsel tauvin o guys.